Отун аны билигин туран итиччэ саха мииннэрэ да кытта буолуон олох ыкса доҕордоһобун. Сахалар да кытта буолуон ыкса доҕордоһобун. Дьөгүөрэптэргэ үөрэммитим биһиги ол үөрэнээччилэр буолаҕым дии, ол үчүгэй билэттиибин. Ханна уже доҕоттон барабай үчүгэй гастролга Он уже били көрөн иим билэҕин булаа тем более скорее хохуонан все-таки туох диэн ырыат аата ырыаһыт били хаһан баар биһиги манна туох диэн иһин биир культура киитэ били кимтэн эрэ кыраһабай биир бараларыттан үчүгэй буолуохум баҕаран Син биирэн балалартан кыраһабай буолуохум баҕараан. Син биирэн балалартан ураты буолуохум баҕараан сэ. Ону ойоҕун эйигин кытта күрэхтэһии. Ол итинник баар буолар эбит сэ. Инник баар буолар эбит. Эн элбэх эйигин элбэхтэн гыналлар, миигин элбэх аайахтан гыналлар. Итинник иһин киирсии баар буолар эбит сэ. Онно иһин биир итинниккэ дьоҥҥо эргэҕэ иккиэн эрэ тахсаҕын сэ. Ол эрэн иһин биир биир артыыһын бииргин олордор, эбиһээт олордор. Ол бу бу бииргин олоттоххуна биирдэ эрэ паара буолан дьарар Оннук. Иккиэн я буолан бараммыт иккиэн оло өссө өссө дүллэ дүллэ буоллахпытына туох да таххала. Да, да. Оҕо иитиитигэрин диэбит. Хоро оннук аха. Хоро сахая главный. Да, холор уже Бурнашов уже киниэхэ тирэх буолар, күс көмөрө буолар холоро, да? А на самом деле он көрдөххө Бурнова эмиэ ынырык яркар тыспла бэйэтэ. Ну, бэйэтэ туспа соҕотох бар дьиз. Кини вообще я диэн он бартын тоҕо иһэн дьиэһин бэтэ. Дии холор дьэ көрөптөргө да олон көрдөххө эмиэ оннук. Екатерина Васильевна эмиэ кини сүрүн. Алексей Егоровын киниэхэ тирэх. Уже ырыаларын хайытан биэрэ хайыым. Ону көмөр буолан хаалар. Ону инник инникке биир артыыс биирэ биһэ толордор.